Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri mu itanguriro ari ryo jambo Imana yaduhaye gira icano ngomba kubashikiriza uyu munsi. Hariho benshi bashobora kuba baratangaye babonye icano yacu iswe kumenga ko iswe kuba ushasha. Rero nari ngomba kugira ngo nshobore kubasobanurira impamvu. Rero icano yacu Raharo TV twasuye kwitanga ukundi gushasha bivanye nuko kumvo nyinshi zatuvuyeho, ariko bivanye nuko vyabaye nkenerwa ko ishobora gutangura gushasha. Twagombye kubimenyesha rero abantu mudukurikirana kugira ngo mushobore gutahura. Rero abakunzi mwese mudukwiye kuri Raharo TV mushishikare mudukurikirana kandi mukora subscribe na like ndetse musharinga. N'ubu igikorwa gikubikorerwaho n'icyahindutse, ni igikorwa civuga butumwa kandi hazacaho n'ibiganiro byinshi, ariko byose bihurikiye mu ijambo ry'Imana. Rero nkuko nabamenyesheje ikirango cayo, reka nongere mbibasubiriremwo ico yicano ikirango cayo nico Imana yiduhaye kugira ngo ishobore gukora. Rero iyo yiduhaye kugira ngo ibe ivuga butumwa, ariko turisanga ijambo ry'Imana tugenderaho n'ijambo ry'Imana Imana yaduhaye riri mu itanguriro igice ca 16 tubahera ku murongo wa 13 tubavuga ku murongo gushika ku murongo wa 14. Nivyo tugiye kuvugaho. Haravuga ngo Uhoraho avuganye nawe Hagari amwita izina aturindavyi ati mbega ahantu koko ndahaboneye iyimbona. 14 nico catumye iryo riba ryitwa iriba ry'Irahayiroi riri hagati y'Ikadeshi ni Beredi. Yesu nahabwe icubahiro cane. Rero icano yacu ni cano yivuga butumwa. Mw'iryo vuga butumwa hari vyinshi Imana duhishuriye bigomba gutuca kwicano. Twasanze bigomba kuba mu kumwihariko udasaba, bituma rero tutovanga n'ibindi, bituma tuyisubiramwo kandi kugira ngo kugira ngo dushireho ivyo Imana igomba ko ivyo Imana yatubwiye gushiraho. Hariho ishurirwa cane rijanye n'iri jambo vyinshi Imana ishaka kumenyesha abantu bayo. Rero bituma rero tuyisubiramwo, ariko vyari bisanzwe nuko yagomba kuja ku mazina yanje, ku mazina yanje kugira ngo, kuko iyo nayasanze ko ngo ndakoresha ntabwo yari ku mazina yanje, vyabaye ngombwa ku mpamvu Imana yabishatsemo. Kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo turongorwe na mpwemu yera, ngo barongorwe na mpwemu no bana b'Imana. Niko Imana yabishimye. Imana yo mwijuru ibaha umugisha. Muze mushike mudukurikirana. Ndazi yuko muzogenda mubona uhugirirwa neza n'Imana, kandi hari mu vyarimwe vyinshi Imana yagiduhishurira. Ndazi bizogira akamaro cane abantu basobanukirwe ivya kino gihe turiko turacamwo. Rero niyo mpamvu byagombye kuba mu nzira yo kugira ngo bibe ku mwihariko. Ni hishurirwa rikomeye Imana yatanze kugira ngo rishobore gushika ku bantu bayo, kugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa ivya kino gihe abantu beshe ko baranyuramwo batasobanukirwa. Rero ko muzogera mudukurikirana muzogenda mubibona. Tugiye kubitangura kubibashikiriza, ariko tuzobabwira. Yesu Kristo abaheza. Ijambo rero ry'Imana avuga ngo Uhoraho avuganye nawe Hagari amwita izina aturindavyi ati mbega ahantu koko ndahaboneye iyimbona. Nico catumye iryo riba ryitwa iriba ry'Irahayiroi riri hagati y'Ikadeshi ni Beredi.
rero hano ijambo ry'Imana tubwira ngo ukuntu turazi neza igihe Hagari Sara yamwirukanye ari ahantu nyine abona yuko yaburaniwe, atabona imbere atabona inyuma, rero aricara abona ko byanse, ariko ngo Uhoraho aramusanga, amusanze ariyumva ati mbega Uhoraho ni ndavye naha yahamboneye. Rero hariho ahantu ushobora kuri uyu munsi ukiyumvira ngo naha hantu nanje ndi Imana irahamboneye, ati Imana irahamboneye, ngo nico gituma aho hantu yaciye hita ngo iribagira High Roy. Rero natwe uyu munsi icano yacu niriba ryo kuvomamwo, niriba ryo hari byinshi tuzoba tugeza kuvomamwo, kandi abantu tuzoga tubikurikirana, hari ugutabagwa, hari ukugirirwa neza, hari ukubohoka kuzogenda abantu benshi bazogenda babohoka, bagende basobanukirwa byinshi, bagenda basobanukirwa byinshi, ngo niriba iriba gira High Roy iri hagati Kadeshi ni Beredi. Rero niriba Imana yaduhaye ryo kuvomamwo, nanje byarantangaje cyane, kuko iryo hishurirwa nagize ryanteye gutahura cyane, hari byinshi natahuye nanje numva ndarengewe. Rero ngo niriba ryo kuvomamwo, muri kino gihe hari byinshi abantu ariko baracamwo bidashoboye gusobanuka, abantu bari ahantu novuga ko ari nk'ubuhumyi abantu barimwo,